Yanti tadi. Ado nan marumik di ati, tu baibo-ibo, baa apo Yanti, baa sampai baibo ati. Apak Yanti, rancaklah bajaleh-jaleh gitu. Baa kok ka Zul bagi arok, satau Bang Zul, Mak Icun, Aia Putiah nan Yanti agiah arok. Nah, batua lah tu bagi arok. Nah, dari Datuak Layang, dek karano ari lah laruik, lah tibo ko jajangko jo kito tadi. Saizin kami dulu, jurang kami sampai di siko. Terima kasih, Datuak Layang. Selamat jalan. Kalau sarupo iko, karap kami mandanga pantun Kak Anita. Ujan dak labek bana, tapi tarandam balai-balai. Kak Yanti, kalau dek kami yo itu, mamandang dan matuik-matuik Kak Yanti je nan dapek. Tapi baa lah mangato mati. Bagurau kito di malam kini, dari Takuak kami lah datang, kito bagurau di sawah tubo. Mancaliak bangau tabang tinggi, nan itiak baniaik pulo manjadi alang, raso ka sajuak pulo di udaro. Kito tinggalkan dulu kandak Bang Zul ka Aia Bangih. Sabalun kito ka kandak Dabek, ka Mahati, ka Bang.